Ar Conor Hammersley ansin. Stephen O'Keefe, tá Stephen ag dul taobh eile na páirce. I dtreo Pauric Mahony. Tá sí faighte ag Mahony ansin agus seilbh aige fós uillinn ghéar ag Mahony agus tá sé ag tabhairt faoin scór agus an ceann sin buailte agus á déanta thar barr ansin ag an gcúlbáire Stephen Nyhan. Pas amach. Tá le Mark Ellis. Tús maith curtha le cúrsaí anseo ach é sin coinnithe rófhada ag Mark Ellis ansin. An-obair ansin ag an gcúlbáire a Mhac Dara. Bíonn sé contúirteach go leor rud mar sin a dhéanamh. Feicfimid an leathchúlaí láir ag teacht amach agus ní raibh aon dabht faoi. Bhuel, bhí céimeanna ann ach is dócha eisean atá ag gearán mar gheall. Agus nuair atá tugtha cruinn le Pauric Mahony agus ceann amháin a bhí i bhfad níos deacra ná an ceann seo curtha thar an trasnán, mar a bhí tú a rá a Chathail, má bhronnann siad seo pocanna saora ar Pauric Mahony beidh sé á gcur thar an trasnán ó dhubh go dubh. Agus sin an dara ceann aige, dó as dó ag Pauric Mahony. Bhuel, bhí mise ag ceapadh ansin, a Mhac Dara, go mí-ádh ceart ar Mark Ellis mar gheall gur go raibh sé tarraingthe siar ach an iomarca coiscéimeanna, dearcadh an réiteora agus pointe Port Láirge, IT Phort Láirge ná go bhfuil siad ag cúlú siar agus mar a dúirt tú ansin, is dócha sin an plean atá ag Colm Bonnar inniu. Stephen O'Keefe leis an bpoc. Sé feicthe agam ag aimsiú cúilíní ó phocanna saora. Ní sé an chúilín an t-am seo. Tá sé amach anois Bill Cooper. Ní raibh feicthe ag Bill. Leath-húcáilte arís ansin. Gavin O'Brien rinne a dhóthain ansin. Tá sí faighte ag Eoin Murphy. Anois tá Eoin chun tabhairt faoin scór. Ceann mór millteach fada ag Eoin Murphy. Buailte thar cinn ag an gcaptaen. Ach an-obair ag Gavin O'Brien chun é sin a chruthú. Bhuel, bhíomar díreach ag caint faoi Eoin Murphy ansin agus é ag cúlú siar agus é an fear breise faoi láthair. Ní raibh aon duine air an t-am sin agus caithfidh IT Corcaigh rud éigin a dhéanamh faoi sin. Sin an-scór uaidh. 12 nóiméad chun é a fháil. Poc amach buailte ag Stephen O'Keefe. Cruinn isteach i nglac Thomas Hamill. Thomas Hamill anseo ag cur isteach. Isteach arís i dtreo Jake Dillon. Titeann an ceann sin síos, í briste síos anois. Tá cosantóirí Chorcaí anois ag feabhsú píosa beag le nóiméad anuas. Agus iad ar an ionsaí arís anseo. An ceann sin briste síos arís. Eoin Murphy seasamh leis féin mar a dúirt tú Cathal. Blocáilte agus blocáilte go maith ansin ach í faighte ar ais ag Murphy arís. Bhuel, tá sí caillte aige anois. Seans ag William Murphy ar aghaidh anois agus sin an iarracht ansin ó John O'Dwyer. John O'Dwyer faoi bhrú agus b'fhéidir go léiríonn sé sin má tá gaoth ann Cathal nach bhfuil sé ag cuidiú le Corcaigh anseo. Sea, an ceart ar fad agat, a Mhac Dara, mar inné bhí sé in ann cúpla pointe a fháil i bhfad níos faide ná sin. Cosúil go raibh an ceann sin ag crochadh sa ngaoth, b'fhéidir, nuair a bhí sí buailte isteach ansin. Seo an bhlocáil ansin ar Eoin Murphy ansin. Frithionsaí thosaigh anseo anois agus seilbh arís ag Corcaigh. Tá sé Eoin Keane, Eoin Keane á bualadh anois trasna na páirce. Tá siad ag iarraidh anois an imirt a chur ó thaobh go taobh. Seo do Daniel Dooley. Daniel Dooley agus an pas isteach agus é déanta go deas aige anois. Seans ar scór agus é sin buailte. Conor Hammersley buailte go deas ag Hammersley. Tá Corcaigh ag feabhsú píosa beag a Chathail. Tá siad ag feabhsú le nóiméad nó dhó anuas a Mhac Dara ansin ag teacht. Bhí seans aige Jake Dillon ansin agus níor éirigh leis an scór a fháil agus tháinig sé síos na páirce arís agus. Stephen Nyhan anois agus ceapann go bhfuil sé sin ag cur am amú. Ceann titim istigh ansin. Seilbh faighte sin Bill Cooper ceapann gur thóg Bill cúpla céim. Tá sé ag tabhairt faoin scór anois agus Bill Cooper á bualadh thar an trasnán agus tá Bill Cooper ag déanamh a chuid ar son Chorcaí. Sea, sin an dara pointe ón imirt aige Bill Cooper ansin ag fanacht an briseadh ansin. B'fhéidir go raibh céim tógtha, cúpla céim tógtha aige ach an-chríoch sa deireadh. Stephen Roche, déanta go deas ag an midget ansin mar a thugann siad air. Midget isteach sa gcúinne arís. Amach go Jake, níl sé déanta acu le tamall. Jake ag casadh anois. Uillinn ghéar ag Jake Dillon, tá sé ag tabhairt faoin scór. Iarracht mhisniúil ag Jake Dillon ach an rud is tábhachtaí, iarracht chruinn ag Jake. Ah, sin an-scór ag Jake Dillon, an dara ceann atá faighte aige. Ach ní hé sin an chéad uair a bhfuil an liathróid sin curtha isteach sa chúinne go Jake Dillon. Tá trí nó ceithre uair sa gcluiche seo agus an-scór uaidh. Tá sí briste síos ach tá sí faighte anois ag Kevin O'Connor. O'Connor isteach sa lár go dtí Mark Ellis. Mark Ellis anois agus tá spás ag Ellis, bhfuil sé chun tabhairt faoin scór, cheapfá go bhfuil siad ag cúlú siar uaidh, ag tabhairt an cuireadh dhó agus ghlac sé go fonnmhar leis an gcuireadh. Bhuel, ní hé sin an chéad uair atá Mark Ellis tar éis teacht suas na páirce anseo ach sin an-chríoch ar fad agus bhí John O'Dwyer taobh leis ach ní raibh aon ghá leis agus cad é sin mar scór ón leathchúlaí. Anois. Tá sí buailte sách fada, tá an dá lámh ag dul suas agus tá an rud is tábhachtaí, tá an brat bán ag dul suas, an bhfuil saor ag Pádraig Mahony. Chéad cheann faighte aige sa dara leath, 4 chinn ar fad agus gach ceann thar a bheith tábhachtach. Bhuel, tá an cluiche seo ag dul, Cathal, beidh chuile scór luachmhar anseo. Bearna arís. Dhá chúilín eatarthu arís. B'fhéidir IT Phort Láirge ag ceapadh. Tá sin, á, sin déanta thar barr ansin ag Dooley. Dooley go thríd anois, tá, á, teacht trasna sin Eoin Murphy. Murphy déanamh thar barr é robáil. Thomas Hamill anois. Deacrachtaí ansin ag Gahan ach leathchúlaí láir Joe Dwyer siar go dtí Stephen O'Keefe. Stephen O'Keefe agus scuabann sé an ceann sin amach ach fanacht faoin gceann sin tá Butler ansin. Eoin Keane ag déanamh thar barr. Keane fear mór láidir trasna go dtí John Cronin dá chlogad buí. Cronin á bualadh. Bhfuil sí sin thar an trasnán? Tá sí sin thar an trasnán. Anois Cathal tá cluiche ceannais Mhic Giobúin againn. Tá, tá an imirt ag feabhsú de réir a chéile ansin. Agus sin an-scór arís ag John Cronin, an dara ceann as a chéile ansin agus an-phas uaidh Eoin Keane ansin, fear atá an-fheiceálach i measc na gcosantóirí. Cúilín amháin mar sin eatarthu arís agus déanta thar barr ansin ag Daniel Dooley. An imirt ar fad ag Murphy ansin leis. Tá gualainn faighte ag Corbett, bhfuil sé dleathach? Tá sé faoi bhrú. An-obair anseo déanta ag leaids Phort Láirge. Teacht amach ansin Langton, Langton pas ciallmhar ansin go dtí Cathal Kenny. Cathal Kenny ar aghaidh anois. Tá seo an iarracht anois ag Harry Keogh. Harry Keogh, ard Harry Keogh thar an trasnán. Meas tú, Cathal, ab in é an scór a chinnteos an bua? B'fhéidir é, a Mhacdara. Harry Keogh ag feabhsú de réir a chéile. Ní raibh sé mórán san imirt ach bhí sé san áit cheart ag an am ceart ansin agus an-phas ansin ag an bhfear lár páirce dhó. Trí chúilín eatarthu mar sin, an ceann sin isteach arís. Páraic Mahony ag iarraidh seilbh a fhágáil ag Harry Keogh. Harry anois, tá sé misniúil, tá sé chun tabhairt faoin Agus i gcónaí á chur féin ar fáil do na pasanna isteach sa gcoirnéal. Sin an teaictic a bhí acu, an-simplí ach d'oibrigh sé. Tuillte go maith aige. 7-12 mar sin agus breathnaigh ar an gclog, níl fanta ach cúpla soicind idir Port Láirge, IT Phort Láirge agus Corn Mhic Giobúin uimhir 9. Imreoirí sin agus, bhuel, sonc faighte sin ag Seán Dá mar a chéile. Is cuma le Johnny Hayes, beidh na Déise ag ceiliúradh, bua acu agus an chríoch láidir sin is mar a bhí tú a rá, a Chathail, na fir mhóra, sin iad na leaids a tháinig chun cinn, Eoin Murphy, taithí idirchontae, Jake Dillon, taithí idirchontae, Páraic Mahony ó na pocanna saora, taithí idirchontae, sheas siad suas. nuair a bhí siad ag teastáil. Sheas siad suas agus ghlac siad leis an fhreagracht ar sin ar fad agus sin rud a bhíonns tábhachtach ansin dos na cluichí sin. Agus ní minic a thaganns na leaids idir contae mar bíonn imreoirí ag coinneáil súil orthu ach éacht déanta ag Bonner, Colm Bonnar anseo. Ní hé an chéad uair a bhfuil an comórtas buaite. An seaicéad sin, nuair a chuir mé ceist air, bhfuil an seaicéad sin cineál croite? Tá, a dúirt sé, ach sin é an seaicéad atá tar éis ceithre Chraobh Mhic Giobúin a bhuachaint mar bhainisteoir. Chaith sé i dtosach siar i 2003, bhí sé nua an t-am sin. Tá sé sean.